guys, niphi every time mandifonela ubaby date during the pregnancy evela thatha ifoni sana ayibeke kumhlobo wenene iringe ifoni apho ngicimbi yayisabela sana khona kuthiwe TSIDI uhlele noTsidi kumhlobo wenene FM. Hayi njani Yefrida sijikilanga. Hayi guys, zandayiva izanapha guys sithi kwaphu ngeke. God, you keep on blessing me, and you keep protecting me, even though I don't. Give you a quick short background sana about this story. This story sana is linked to story esibendikuxoxela sona sika baby mama drama owayendileqa ngeketile yamanzi abilayo. So kungu-2011 ndenza i-first year guys ne, so it's December already sendigodukile ndisekhaya ngama-holidays ke sana ndiyagoduka ndithi ndisekhaya. Remember naye ndithe uhlala phi e-Eastern Cape ngasekhaya futhi, so naye ugodukile usekhaya. So this day siplane saniba sizoya emdanisweni ngakowabo, bekunomdaniso ngakowabo, sizoya apho kulo mdaniso and then nyani ke sana siye as planned. Kube mnandi emdanisweni ke ngoniqala ugodola ndiziva bayo sana mnalo kanilojiji ndiyagodola ngondiyaqhaqhazela, and then he suggested ke sana ba okay masamsothatha ijezi yami ekhaya plus ngapha so hlela ufuna ugoduka so sugoduke. I was like oh okay no problem. Sedlule kowabo sana avala umnyango sana uguy andinike ijezi, but ke ngoku at this point siyajijisana akafuni ndiphume. Niyazazi mosla mjijiswana ndiyakucela torho ndicela ufake inhloko kancinci yabona. Hayi siphikisane ngapho mama undimele nge-calls guys, uyafona I'm ignoring her calls, I'm not picking up her calls. Ngiqoma you know what, ixesha sana ndizalibhatalela ekhaya, elixesha ndilihlela apha ndibele kujijisana ndingafuni ngcono ndisandimfakisele enhloko. Biggest mistake yani ke sana athe sathi ndithi no ndehlisa bhoza yami awuzukwazi yeka kanti sana umntana sekethe nca empeni sana. Hayi ke ndiphume ndiqhaqhatheka ndihambe, but guys there was this strange feeling sana yenzeka kumi yangathi ilizwe liyaphequka, kwangathi ndihlatywa ngumhlaba. Hey kwayenye into yabo. Hayi ndifike ekhaya ndimsendele ucall back eafone njengesiqhelo yabo. Hayi ke sana ndime explain ba kwenzeka ntoni. Hayi ugaya bese sithi man no relax, there is nothing wrong man, akwenzeki into, you are overthinking and I was like oh okay sharp ndilale. Vuke following day ndiba akuvumi ndithule, akuvumi ndiyaphela phinde ndibuyele back kuye ndimxele ba this is how I'm feeling right now, ndicela i-morning after pills. Andifuna istory ngicela i-morning after pills. Ikhona lento endiyicinga ingekho but ngicela i-morning after pills up etafuleni. Brothers athi uchoke umsana utsho endodeni, worry not, I'm gonna buy them. Hayi ke sana ahamba etown. Khumbule emakhaya kuyakuyiwa nje sinoma kanjani mose etown, kuya lo muntu uya etown aphathiswe athini. Ekhaya kuya ikhazini yami ngoma yo aningamcela bandiphathele ezipilisi ngizathi bendisenzani because ezipilisi zi-obvious bazenza ntoni, and at the end of the day uzoxelela umama babe ndimphathise izipilisi ezimile bulolu hlobo. I was like I'm not gonna go that route. Hayi ke sana hamba ubrothers xa ibuya late sana ubrothers abuye endixelela uquka nofezeka sana uba hayi ebehamba nomalume ebengazibuza uthini komalume uzothi izipilisi zothini ezi, why ethenga izipilisi kwathini. So he couldn't buy the pills. I was like okay sharp, so when are you gonna go to town again? I was like tomorrow. You've got me babes, tomorrow I'm going to town. I'm like oh okay sharp. Hayi nyani ubhuti ahamba etown following day aphinda abuye nestory only to find ukuthi ubhuti he's buying time kude kufikele ixesha loba mandibuyele back to Joburg yabo. Ndihambe ngibuyele back to Joburg. Ipilisi andisazithenganga ke ngoku yonke into like yabona into enepilisi phakathi ke ngoku ayisazusebenza because at this point it's already 2 weeks yabo. Ndifike nyani eGoli ndistressed guys, ndistressed andiva nangendlebe kungathi ukuthi
I don't know what to do. Anzazi. All I know is I do not want to be pregnant. Hayi ke sana ndithenge i-pregnancy test. No, ndazithenga zayi-20 guys, I don't remember. Zonke zibuya ziyi-positive. Hayi ke sana ndimfowunela uguy ndimxelela uba hey anakukwenza. But ndi-pregnant. And ke ngoku it's 2 weeks because uyandibuza uba okay how long, ndimxelela yi-2 weeks. Mhlawumbi he wanted to confirm uba yeyakhe nyhani i-pregnancy or ndiyamesulela ngamafutha enyama angayityanga. So abe sesithi ke na ke okay no problem, what are you thinking, ucinga ukuthini? Bese ndimxelela yo mna I do not want to be pregnant. I don't know what must happen or whatever, but I do not want to be pregnant. Nawe aphume khona uyayazi uba umamam yo hayi kuzonyiwa sana. So abe sesithi ke na ke no don't worry, I will just support you in whatever that you want to do. Ndithi sharp hayi ke ndiqomba okay sisonke apha. Andikaboni guys but this guy is just buying time. Hayi ke sana. Following day ndimthi call backana ke sana uguy. Dololo i-response. Another call back, dololo i-response. I'm like okay. Remember this guy, whenever I sent him a call back, immediately was calling. Yabo? So ndibona uba okay akafoni. Ndihambe ndiyothenga i-airtime ke sana. Ndifonele uguy. Surprise of my life sana. Not ifoni kaguy iringe sana ibanjwe. Apho ndi-expecte khona ukuthi uguy uzothi hello sizothetha sana. Kuvele kungena umhlobo wenene. TSIDI. Uhlele noTsidi kumhlobo wenene FM. Hayi kanjani? Nditshintshe ixesha ndiqomba mhlawumbi okanye bendifowune elinyana ithi ndifowune buminana. Sijika ilanga kwi-afternoon drive. Yey! Silijike njani ilanga? Hey guys, yaphela iveki nqunqa sana ifowuni isenza into enye. Xa ndifowuna nje ivele ibekwe kumhlobo wenene. Xa ndifowuna ibekwe kumhlobo wenene sana ifowuni. Ndithi sana kuthi umvuselelo. Kuthi umvuselelo sana. Ndiba ngathi hayibo guys, nini? Njani? Hayi sana ndiphinde ndizame phofa ndiphela imandla guys. Emveni kwe-call guys, so funny. I will call after i-calls zami sana ndihlale phansi ndikhala. Ndiyakhala ndiyazisola uba bendisenzani nalo mfana. I do not even understand by intoni la yenzayo. Ndikhale sana ndikhale. Ndifuna nophula ifowuni. I don't know ukuthi mandizithini guys. Hey guys. Ndithi yaphela iveki nqunqa. Isenza into enye. Yaphela elandelayo nqunqa. Isenza into enye. Guys, laqenqeleka ixesha sana. Ixesha lahamba. Okokoko mandithi ndiyafowuna sana. Yefrida. Guys. Uhlele nosisi kama-asi. Guys. Why nilomunyu? Why angatshiswa? Why mhlawumbi niwaqwebela wathini? Nizowenzani? Because at this point guys, amadoda ayingobantu bamanyani. Amadoda can do anything guys. Hey guys, ndithi la mfana ndandingabelieve ndizibuza uba okanye ndiphumele kumhlobo wenene or bendifowunela umhlobo wenene. Ithini into yam guys? I did not understand. Ndangathi ndiyaraka sana. Ndiqoma hayibo guys. Or ndimvile usisi kama-asi okanye ndimvanga ndiphinde ndifowune sana ndibe ndifikelela kuye sana. Ndithi ndiyafowuna sana. Bavumeleni abantwana beze kum ngoba kaloku ubukumkani bamaZulu bobabo. Hey guys, ndagowa kwi-pregnancy yam. Ndagowa. It's episode after episode sana into ye-pregnancy yam. It's episode after episode. Ndithi ndade ndayobeleka sana ndayobeleka uguy engayazi uba ndiyobeleka. Niyafuna uyazi leyo? Kuba ndaya njani uyobeleka engayazi uguy uba ndiyobeleka? If you watch up until this far, it means the story was popping. So why can't you just be kind enough guys, to just like the video, subscribe on my channel, and press that notification bell so that whenever I am posting something new, you will be the first person to be notified. Ube so tsiba sana umtsi uze apha guys. With God's love never fails. Love you loads ke sana. Bye.